Регионти сывлӑх сыхлавӗн министерствин кӑтартӑвӗпе коронавирусран Чӑваш Енре 8 пин те 200 ҫын сывалнӑ. Вӗсенчен ҫуррине малалла сиплемелле. Ҫакӑ ковид чӗрене те, шӑмӑ сыпписене те самай сиен кӳнипе ҫыхӑннӑ. Пирӗн республикӑра медицина страхлавӗн полисӗпе сывлӑха ҫирӗплетме пулать. Тепӗр меслечӗ – укҫа тӳлесе. Участокри тухтӑр реабилитаци кирлӗ тесе документ хатӗрлет. Йывӑр чир хыҫҫӑн малалла сипленме ансат-и? Кун пирки сюжетра. Валентина Бельская Чуваши курорт санаторие Етӗрнерен килнӗ. Тӑххӑрмӗш кун сипленет вӑл. Утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче коронавируспа чирлесен икӗ эрне ытла больницӑра выртнӑ. Кӑтӑ турӗҫ те 32% терӗҫ. Эп хама шутсӑр йывӑр туйса. Илсе хӑпартса карӗҫ, уже лечени пуҫланчӗ. Каран тепӗр виҫӗ кунтан каяллах кӑтӑ турӗҫ те тепӗр хут 48% терӗҫ. Калях положительный терӗҫ. Каран врачсам уже чупма пуҫларӗҫ. Кислородсам пама пуҫларӗҫ. Кислородпа выртрӑм темиҫе кун. Урӑх палата куҫарчӗҫ кислород палатине. И вара вун кун лечиться турӑм та и вара киле яма шутларӗҫ ӗнтӗ. Малалла килте сипленме сӗннӗ Валентина Ивановнӑна. Чире ҫӗнтерес тӗллевпе ҫине тӑрсах тухтӑр каланисене пурнӑҫларӑм. Уйӑх килтен тухмарӑм, тет хӗрарӑм. Унтан ӑна реабилитаци тухма сӗннӗ, Шупашкара янӑ. Халӗ кунран-кун тӗрлӗ процедура тухнӑ май вӑй-хал хутшӑннине калать Валентина Бельская. Сӑмах май, кунта вӑл тӳлевсӗр сипленет. Паянхи кун медицина страхлавӗн полисӗпе 27 сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара кунта 134 ҫын пулса курнӑ. Коронавирус аптӑратнӑ хыҫҫӑн 70 ҫын хӑйсем тӳлесе сипленнӗ. Реабилитацие ковид амакӗ иртсен тепӗр вунтӑватӑ кунран тин йышӑнаҫҫӗ. Малтанах вӗсем чи малтан врач патне килеҫҫӗ консультацине, кайран вӗсене итленӗ хыҫҫӑн, пӗтӗм анализсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн физиопроцедурӑсем. Магнит терапийӗ вӑл суставсене лечить тӑвать, тӑвар шахти ӳпке чирӗсенчен пулӑшать, сывлама, сывлама лайӑхрах вӗсене ун хыҫҫӑн. Гимнастика пирӗн ытларах сывламалли гимнастика. Мӗншӗн тесен вӗсем ковид хыҫҫӑн лайӑххӑн сывлаймаҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре коронавирус хыҫҫӑн реабилитацире 421 ҫын пулнӑ. Халӗ 82-н сывлӑхне йӗркене кӗртес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансенчен тепӗр 326 заявка килнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Евгения Зиновьева, Семен Антонов.